الحمد لله رب العالمين، يقبل توبة التائبين ولا يضيع أجر المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين، وأوضح به المحجة للسالكين، وأقام به الحجة على العاندين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه التابعين وسلم تسليما كثيرا ودائما إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المؤمنين، أيها الناس، اتقوا الله وزكوا أنفسكم بفعل الطاعات، ولا تدنسوا بالسيئات والمخالفات. والله سبحانه وتعالى قال: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Hawlian sin puji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin. Tabukun niya in panawag-tawag sin manusiya' ha babaw sin dunya apabila magtawbat. Di' tuud malawa' in manga hinang sin manga tau ha manga marayaw. Dihilan niya ha pahala' ha adlaw kiyamat. Sumaksi' aku sa wayruun patut ha sumbahun tunggal in Allah. Way sakutu niya. Iban sumaksi' aku sa sabunnal-bunnal in Nabi Muhammad, Rasul niya. Iban ulung niya katu'niyu. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyasawa niya, piyatampal niya in dan ha mabuntul, supaya kalabayan sin manga tau ha mabaya' lumabay harap pa surga'. In Nabi Muhammad, ini dihil niya in manga katarangan ha manga tau, way miyagad sa agama Islam, way miyagad sa dan ha mabuntul. Bali di' sila makada'wa, sa way sila nakahati. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In kiyawa' sin kada isa katu'niyu di ha babaw sin dunya. Trabaho. Amuna ini in papil sin manusiya' ha babaw sin dunya, trabaho. Amuna ini laung sin usul taklif. In dunya, miyari kitaniyu, dihilan kitaniyu sin Allah sa baran, akal, katan kabayaan natu'. Hambuuk da in kahanda' taklif. In meaning sin taklif, trabaho. Hinang na isab sin Allah in adlaw kiyamat. Sumunud sa dunya. Supaya al-jaza. In nagtarbahu, makakawa' sa pahala sin tarbahu niya. In shortcut, manga tuwan, in dunya paghinangan. Ikaw na manusiya' malugi, magkarukaan apabila way naghinang. Pagdatung pa adlaw kiyamat, tashrif, jaza. Dihil pahala, dihil jaza. Hangkan laung sin manga ulama, كما تدين تدان. كما تدين تدان. Unu in hinangun mu sa dunya, amu yadtu in makawa' mu sa adlaw kiyamat. Unu in itanum mu ha dunya, amu yadtu in maani mu sa adlaw kiyamat. Laung sin Rasul, كما تدين تدان. Bali manga tuwan, bang karna' yadtu manga tuwan di' natu' makadihil pa Allah, in apabila kaw way naghinang, miyakahandat sin Allah. Iri, iri. Apabila kaw makasuruga', makanaraka', miyakahandat sin Allah. Iri, iri, iri. Tarbahu. Ha dunya. Bali in tarbahu natu' sa dunya, hinang natu' sa dunya, na, yaun na in kimugdan, yaun na in wala' kimugdan, yaun na in 50-50, yaun na in 10% kimugdan. Biya' yan in hinang natu' ha babaw sin dunya manga tuwan. Bali, ikadtu sa katu'niyu, ikaw in magmuhut-muhut, lumawag sa hinang ha kimugdan, ha makawa' mu maani mu in dakula' parkala' parasahan sa adlaw kiyamat. Ikaw, in dihil sin Allah kaymu pagbuut, in dihil sin Allah kaymu pagbaya'. Ha babaw sin dunya, huminang kaw sa kimugdan atawa huminang kaw sa wala' kimugdan. Huminang kaw sa 50-50 atawa di' na, way na kimugdan. Ikaw tuwan. Ikaw in dihilan sin, amu in laung sin usul fiqh taklif. In dunya taklif, in akhirat tashrif. Hati niya, pagdihil sa pirmyu sa adlaw kiyamat laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Allah sa Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Ha babaw sin dunya laung sin Allah, na hisiyu in mapī niya maghinang sa kimugdan, way da isab laung sin Allah, dumayaw in parasahan niya, tabi siya. Baran niya. Hisiyu na isab laung sin Allah in mapī niya in wala' kimugdan, di' ku kabayaan in mapī niya, na way da isab laung sin Allah umani. Biya' sa tabi na ginawa niya da isab laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah, sibura in siwa manusiya' ha babaw sin dunya, maskin tiyu'-tiyu', di' niya laungun. Si Muslim, si Yahudi, si Christian, pagdatung pa adlaw kiyamat, وما ربك بظلام للعبيد. Maskin tiyu'-tiyu', maniyu'-tiyu', na di' kalaungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in hinang mu? Walang kulang, walang labis. Amu yadtu in irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu manga tuwan. Bali manga tuwan, dihilan kitaniyu sin Allah sa Rasul, dihilan kitaniyu sa kitab, dihilan kitaniyu sa magpasawa'. Ikaw na in pagpī. Amuna yan in sikritu sin sikritu. Mayta' nagpara in Allah sa propeta, mayta' nagpara in Allah sa kitab, mayta' nagpara in Allah sa mag-explain. Maskin miyatay na in Nabi Muhammad, awn mag-explain. Mayta' tuwan, ikaw in magpī. Ikaw in magpī. لا إكراه في الدين, laung sin Allah. Walang pilitan. In kaymu lang Muhammad, explanation. Ha kimugdan, wala' kimugdan. Allahu Akbar. Ikaw lang. Hangkan na manga tuwan, apabila matay na kitaniyu, in mapamung sin wala' kimugdan. Wala' nakapī. In napī niya mangik, wala' kimugdan. Malaingkan ha pikilan niya kimugdan, pasal way pa slide. Dungugan in mabichara niya, ha adlaw kiyamat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in mapamung niya tuwan sa adlaw kiyamat, laung sin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kabakan natu' in mapamung niya Suratul Furqan 28. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا ويلتى، يا ويلتى، ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Allahu Akbar. In ini ayat, amu ini miyamagad sa manga tau wala' kimugdan. In mapamung niya sa adlaw kiyamat, laung sin Allah, يا ويلتى، ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Allahu Akbar. Bukun aku laung niya miyagad sa kani alim, way kimugdan bid'ah. Way aku miyagad sa kani ulama bid'ah. Way aku miyagad sa kani imam bid'ah. Na di' aku makabiya' ini sa adlaw kiyamat. Amu ini, in napala ku. Wala', in napala ku laung sin manga tau sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Pamung, dungugan niyu na isab bichara sin manga kimugdan in pag-agama, hari handung niya. Kimugdan. Nakapi sa marayaw, miyagad sa marayaw pag-agama. Dungugan niyu manga tuwan. Furqan, Suratul Furqan 27. In bichara sin wala' kimugdan, 28, Suratul Furqan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ويقولوا يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Allahu Akbar. Amuna ini laung niya, in parasahan na di' magpa kāku', pasal in napi' ku ha pag-agama, pamaraan sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Allahu Akbar. Clear in ayat. Balikan ku. Pag-agama sa dunya, duun makabisis in mapala mu, maani mu sa adlaw kiyamat, parasahan u magkarukaan ka, di ha dunya, ikaw in magpi sa amal mu manga tuwan. Hangkan na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unu in diyatabu kaniya sa manga tau, amu ini kaingatan niya in agama kimugdan, way biyakan. Dungugan in hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبسم. فقال صلى الله عليه وسلم: ألا تسألوني عن شيء ضحكت. Hambuuk adlaw naglilingkud in manga sahaba iban Nabi Muhammad. Taghara in Nabi Muhammad imuyum. Imuyum sung magkatawa. Laung sin Nabi Muhammad, "Di' kamu," laung niya, "mangasubu kāku', mayta' iyuyum aku sung aku katawahun?" فقالوا, laung sin manga sahaba, "يا رسول الله، من أي شيء ضحكت؟" Ya Rasulullah, mayta' iyuyum kaw? Agun-agun kaw magkatawa na, mayta'? Mayta' ya Rasulullah? Unu in sambung sin Rasulullah, عجبت من مجادلة العبد ربه يوم القيامة. Hangkan na laung sin Rasulullah, sung aku magkatawa. Pasal laung sin Rasulullah, kita' ku in ummat ku sa pagdatung sa adlaw kiyamat, madiscuss pa Allah. Umatu magdiscuss pa Allah. Allahu Akbar. In ummat ku laung sin Rasulullah, maisug dumiscuss pa Allah sa adlaw kiyamat. Biya' diin laung sin Rasulullah. Ha adlaw kiyamat laung sin Rasulullah, apabila asubuhun niya in tau naghinang, nahinang mu ini, naplano mu ini. Laung niya wala'. Wala'. Bali laung sin tau, "Ya Allah, para pa, para pa. Di' ba nasabbut mu sa kitab in mabuntul kaw? Siyabbut mu kāmu' sa Qur'an in mabuntul kaw, di' kaw manglaung." Laung sin Allah, "Huun, ya ipun ku. Di' aku manglaung maskin tiyu'-tiyu' di'." Na laung sin ipun, "Ya Allah, please, in makanjari lang sumaksi' sa hinang ku, ginhawa ku. Aku." Na laung sin Allah, "Di' mu kahagarun sin kiraman katibin. Di' mu kahagarun in malaikat na nagsulat." Laung sin ipun ku, "Ya Allah, mabuntul kaw, ya Allah. Please." Balik-balikan sin ipun. "In kaagarun mu, amu ini saksi' ku, barang ku. Pasal aku in naghinang. Ayaw mu kaagari in amu ini sulat sin kiraman katibin." Amu yadtu laung sin Nabi Muhammad in nauyum aku, sung aku magkatawa. Allahu Akbar. Mayta' di' kaagarun in kiraman katibin, in kaagarun niya ginhawa niya. Laung sin Allah, "Na huun ya ipun ku. Mabuntul aku. Ipalagay natu' na," laung sin Allah, "di' mu na kaagarun sin kiraman katibin, aku na in magad kaymu. Unu in bichara mu, amu yadtu in aprubahan ku." Ha. Laung sin Allah, "Malaingkan, tambulun ku in simud mu kaputingan." اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Bihaun laung sin Allah, pasal in simud mu in putingan. In manga bamuntul laung sin Allah, anggota mu. Amuna laung sin Allah, in dugu' bichara niya. Pasal baran mu ra. Amu yadtu dumiklir Allah, simud, close. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Tambulun na sin Allah in simud sin manusiya' ipun niya, mabichara na in lima niya iban siki niya. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Suratu Yasin. وتشهد أرجلهم. Allahu Akbar. Mag-second emotion, mag-second magbichara in siki. Allahu Akbar. Mamayta' na in lima. Aku ba laung niya in ini panakaw niya. Aku ba laung niya in ini kumput niya ha babai. Aku ba laung niya in ini panaw niya laung sin siki sa pag-usaha haram. Ha. Na laung sin Allah, iyagad ku na in kabayaan mu, Tuhan. Kaymu na in iyagad ku, in kaagarun bichara mu. Na biyari na kaw yan. In namichara mismu lima mu. Iban siki mu. Ampa agas-agasan sin manusiya' yaun na ipun in lima. Mayta' kamu yan traidor? Mayta' kamu yan simaksi? Mayta' kamu nagtraidor kāku'? Lumapal in lima iban siki, أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Way mahinang ta laung niya. Pasal diya kami sin Allah na papanjari kamu. Sa' magbichara kami sa hak bunnal. Allahu Akbar. Amu yadtu laung sin Rasul, nauyum aku, sung aku magkatawa. Sa' in manusiya' ini, di' niya pa kaagarun sin kiraman katibin ka mismu sarili niya pa hikaagarun niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dugalan in manusiya' sa lima, dugalan sa siki. Pasal mismu siya in amu ini Allahu Akbar. Laung sin siki, wala' ku niya laung niya ini panaw pa harap pa masjid. Ini panaw ku niya harap pa panakaw atawa jawla kahinang. Laung sin Allah. Unu in mabichara mu sa mismu baran mu na, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, namayta'. Pinaig ku na sin kiraman katibin, kagina di' mu tabukun. Kiraman katibin, relax mu na. Pabicharahun natu' in manusiya'. Biya' yan manga tuwan in maytabu' kātu' sa adlaw kiyamat. Wayruun dugaing, usug iban babai, na in makabesis sa duun sa adlaw kiyamat, sa dihilan ka sin Allah sa parasahan, besis sa hinang mu. Duun ibesis sin Allah sa hinang mu. Allahu Akbar. Manga tuwan, biya' diin in amu ini makapī kitaniyu sa marayaw. Yan na isab in question. Unu na isab in pamalabay. Matindi in karayaw sin pagpī natu' ha babaw sin dunya. Matindi kitaniyu magpī di ha babaw sin dunya. Insya Allah, isumpat ku kaniyu, أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك. الحمد لله رب العالمين. حذر من أهوال يوم القيامة وأمر الإنسان بالاستعداد لما أمامه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. In Allah Subhanahu wa Ta'ala dimagpak in pag-warning niya sa ipun niya. Ha maytabu kaniya sa pagdatung hi malakal maut. Ha maytabu kaniya sa pagpasud kaniya sa pakuburan. Ha maytabu kaniya sa tumindug na siya sa pakuburan. Ha maytabu kaniya sa amu ini duun na siya sa mahsar. Ha maytabu kaniya sa apabila timbangun na hinang niya. Ha maytabu kaniya sa dimagpak in Qur'an. Agun-agun, one-fourth sa Qur'an in history niya. Agun-agun in amu ini katan mabasa mu sa Qur'an, pag-warning sin Allah sa amu ini tumransfer na kaw dayn sa dunya harap pa adlaw kiyamat. Dihilan ta kamu sample lang, hambuuk lang. Ari mu na kaya pikilun in karukaan. Yaun pa nagpikit in nyawa mu iban baran mu. Way pa kaw miyatay, sakratal maut. Sakratal maut. Kaingatan in sibbit niya, tuwan. Apabila in manusiya' kanag-agaw na in nyawa niya, kasung na gumuwa'. Yaun na in advance party ni malakal maut. In katan-katan hinang niya dayn sa kiyabalig niya sambil adlaw na kamatay niya. I-review kaniya sin Allah. Biya' kahantang TV, ipalabay kaniya. Allahu Akbar. Dayn sa kiyabalig niya, sambil sa oras sin pagsakaratal maut niya, laung sin Allah, atura in hinang mu. Biya' TV. Allahu Akbar. Hangkan na in manusiya' nag-amal sa marayaw di ha dunya, in kamatauran umuyum, umi ka magsakratal maut. Pasal makita' niya manga hinang niya, pagsambahayang niya, pag-ayuput niya, in dayaw sin parasahan niya, in dayaw sin pangatay, lumabay, hangkan umuyum. Allahu Akbar. In kamatauran na isab sin tau, way amal niya, wala' kimugdan. Yaun na in magtu' in laway niya. Yaun na in sibbit in dagpus niya. Mayta' yadtu tuwan? Pasal sin kikita' niya in manga amal niya manga mangi'. Allahu Akbar. Dayn sa kiyabalig mu. Rewind. Yan in number one na sibbit sin yaun pa kaw sa sakratul maut. Allahu Akbar. Ikaruwa, in katan-katan suysuy sa gaib, malaikat, narka', surga', kalayu', parasahan, ha oras na nagsakratal maut kaw, ipakita' na sin Allah kaymu. Ya sa tabiya' di makita' sin manusiya' nagsakratal maut, Allah. Pasal ini prepare yan duun sa surga' na. Katan, gaib. Mayta' bu kaymu sa pakuburan, mayta' bu kaymu sa mahsyar, mayta', ini pakita' na kaymu sa, way pa kaw miyatay, sung pa kaw matay. Allahu Akbar. Tuwan, ayaw na in manga masipit pa kuburan, malaikat lang. Si malakal maut, makita' mu sa original a dagbus niya. Tuwan, in Nabi Muhammad pagkita' niya kani Jibril sa original a dagbus niya, agun-agun mag-suicide na siya. Dayn sa taas sin bur Jabalun Nur. Allahu Akbar. Hangka adlaw sakatun. In Nabi Muhammad pagkita' niya ha dagbus hi Jibril, original. Nakanyat na siya lumaksu ha taas sin bur. In buga niya. Nakanyat siya lumaksu. Nabi Muhammad. Na biya' na in ikaw yan, in subilyan na sung matay, makita' mu in dagbus hi malakal maut. Allahu Akbar. Yan in manga sipit sin pagdatung hi malakal maut. Bali manga tuwan, unu in solution, agumaan in parkala'. Unu in pamalabay, amu ini, masipti kaw sa yan a manga parkala'. Upat tuwan. Jagahi niyu. Upat ka parkala' in maskin awn sipit niya, kaya mu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maskin awn sipit niya, in pagsakaratal maut mu, maskin awn sipit niya, in pagbutang kaymu sa liyan sin pakuburan mu. Condition. Condition tuwan. Apabila makawa' mu in upat kasulak. One, two, three, four. Upat kasulak. One. أن يتذكره دائما ولا ينسى. Number one tuwan, agumaan in problema mu sa pagdatung hi malakal maut. Na apabila di' mu kalupahan sa 24 hours, in matay da kaw. 24 hours, sung kaw matug, sung kaw magbati, life mu sa dunya, di' maputas kaymu in any time, anywhere. Dumatung kaymu si malakal maut. Si miskinan, si mayaman, si bata', si maas, si taga sakit, si way sakit. Di' mu kaingatan tuwan. Kunu' adlaw, kunu' a time, idumatung kaymu si Malakal Maut. Apabila makasud sa baran mu yan, malintas kaw sa problema. Malintas. Allahu Akbar. Pasal mayta' tuwan, ay makaridi kaw. Kaingatan mu in question, kaingatan mu in parkala', ay makaridi kaw tuwan. Pasal di' mu kalupahan. Aturan niyu ba tuwan in pag-test? Pamanakalabay kamu sa test. Aturan niyu mag-test. Lumingkud na sa area sin pagtesan. Malaingkan kiyatumtuman niya in katan-katan amu ini sambung sa question. Kiyatumtuman niya in manga istadiyan niya. Unu in parasahan niya tuwan? Unu, magkuyum. Maski in manga sangkit, manga iban niya, hiyuhulasan, piyapasu', piyaproblema, in siya parasahan. Mayta' tuwan? Kiyatumtuman niya sa way pa nakalingkud sa paglingkuran sin test, kiyatumtuman niya na daan, naka-recite niya daan in situation. Malaingkan in problema katu'taniyu bihaun, kamatauran. In majority, kiyalupahan niya in kamatay. Biya' diin ustad, ini bayta' mu kiyalupahan namu' in kamatay. Biya' diin in dalil. Basta manusiya' kari magsambahayang. Bukun marayaw in addat niya. Bukun amu ini mapagbigay. Kiyalupahan niya in kamatay, maskin makamilyun niya makibichara. In ustad kiyatumtum in kamatay, putingan kaw. Puting! Apabila in manusiya' ipayta' niya in kiyatumtuman ku ustad in kamatay, malaingkan di' magsambahayang. Bukun marayaw in pangaddatan. Di' niya makaya magsirbisyu sa walang kapalit. Laung mu, maskin in simud mu makabilyon diya sa putu di', la ilaha illallah, puting. Puting in pagtumtum mu, in pagtumtum sa adlaw qiyamah. Di' mu kalupahan in daakan sin Allah. Di' mu kalupahan in manga marayaw hinang. Allahu Akbar. Aturan niyu ba manga tuwan bihaun? Mas mataud katu'taniyu in kiyalupahan niya adlaw qiyamah. Aturan niyu ba pila ra in sumud pa masjid kada waktu, amu ini nakatumtum sa adlaw qiyamah. In wala' simud, maskin kada magbichara ka, la ilaha illallah, kiyatumtuman ku sipit, putingan kaw. Di' magpakikaputing mu. Kaw bunnal kiyatumtuman mu, sumud kaw sa masjid. Allahu Akbar. Magsambahayang kaw. Kaya, tu, parkala' gumamgam in problema sa amu ini adlaw qiyamah, sung kaw matay. Number 2. أن تعتقد قربه. Ayaw mu tuud lawaa sa ginhawa mu. In bukun na malayu'. Bukun na malayu', matay kaw. Amu na ini, isab in sikritu. Sin kada dum, patugun ka sin Allah. Awn ba katu'taniyu nakatumtum sa unu oras hipagtug niya? Wala'. Malaingkan laung niya kumulang na aku laung niya alas 10. Malaingkan wayruun hambuuk katu'taniyu makakaya mag-estimate. Sa' laung niya alas 10:20, matug na aku. Wala'. Wala'. Awn niya tu nagkukulang kaw, nakatug kaw ala 1. Unu in sikritu niya tuwan? Ini pa-remind sin Allah kaymu, in kamatay, di' mu kaingatan. Pasal laung sin Rasulullah, in pagtug, taymanghud sin kamatay. Magtaymanghud sin, magtaymanghud in pagtug iban kamatay. Bali laung sin Allah, kada 24 hours, patugun ku in ipun ku, remind kaniya sa matay na siya. Malaingkan in way akal niya, maglaway na sa pagtug niya. Pagbati niya, di' makapamung sa alhamdulillah, kay mapamung niya parasahan na pagtug. Magtimpla na isab siya kapi, laung niya parasahan na kapi. Mamainit na isab siya. Malaingkan pagdatung sin waktu, di' mag-ibadat, uy, sipug. Uy, sipug niya. Ayaw kalupahi tuwan, in kamatay lumuhay iparkala' sin adlaw kiyamat. Three, lumuhay iparkala' sin adlaw kiyamat mu. Di' kaw magkarukaan. Three, unu in number three, tuwan? أن تتزود له. Steady kaw maglawag sa unu in mabaun mu. Unu in mahinang mu pocket money, duun pa kuburan. Ibutang mu na, isud mu na sa life mu sa dunya. In kada adlaw, nag-usaha kaw para sa pocket money. Duun pa kuburan. Tuwan, practical lang. Apabila naka-schedule pagkadtu mu sa Saudi, pagkadtu mu sa abroad, laung mu magtawakkal pa Allah, malaingkan way baun. Way pocket money. Duun pa sa airport, di' na pa sakayun sin plane. Pasal way nakabayad sa ticket. Pagdatung niya pa destination, way baun. Lumakulang in mata niya sa pangadtu niya sa katan pagkaun. Pasal way pocket money. Way ibayad niya sa hotel, way ibayad niya sa unu manga service sin pagsakat niya. Unu in mahitabo? Pulutin sa basura. Biya' ha yan mahitabo sa tau manusiya', way naka-ready tuwan, way nag-usaha, way nag-prepare sa baun. Unu in mapamung sa manusiya' di' magbaun? Unu in pikilan niyu? In mapamung niyu, babal. Mayta' timulak sa dugaing hula', way nagdā sa baun. Allahu Akbar. In katan kitaniyu in mapamung natu', babal. Biya' ha yan da isab in manusiya', di' mag-ready sa pakuburan, di' mag-ibadat, di' maghinang sa marayaw, pwede natu' mapamung in babal. Aturan niyu kunu' manusiya', di' ha lawm sin piyapi lang, aturan niyu kunu' in manga manusiya' babal. Masakit tuwan, malaingkan amuna yan in matarang kahak-hak bunnal manga kataw-taymanghuran. I-check niyu ba? Apabila in manusiya' makita' nila siya, mari magsamay laung mu babal kaw. Mayta' tuwan? Di' mu kaingatan in pag-flight mu. Ubus, way baun. Allahu Akbar. Marayaw pa, pag-flightan in di' ha dunya. Kabasihan mu manga lasya mu, ragpakan mu duun sa pagdatungan mu. Makapangayu' kaw. In problema, flight mu, in landing mu pa kuburan. Sure in kapangayuan mu sa baun. Sure. Sure kapangayuan mu duun. Allahu Akbar. Yadtu number three. Supaya gumaan in problema natu' sa adlaw kiyamat. Duun pa sa kamatay mu, pagkadtu kaymu sa pakuburan, steady kaw ready manga tuwan. Steady kaw nagpun sa amu ini pocket money mu. Pasal tuwan, balikan ku, in dunya, mag-usaha kitaniyu para pocket money sa pakuburan. Ya, in katan kitaniyu, awn pamilya niya, maya, in amu ini usaha ku ini, para sa pagkaun hangkabulan sin pamilya ku. Mayta' yadtu in pakuburan di' kaw mag-ready? Mayta' di' kaw mag-ready sa amu ini baun mu duun pocket money mu? Nakapakay in akal mu yan. Number four, supaya gumaan in problema mu ha pagdatung sin malakal maut tuwan, أن نخاف. Ayaw mu tuud igun sa pangatay. Ayaw mu tuud igun sa pangatay, maskin hangka sasaat. Di' mu kabugaan sin malakal maut, iban pagsud mu pa pakuburan. Kailangan mamidpid in pangatayan mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa dumatung kaymu, anytime, anywhere, in malakal maut. Apabila dumatung na in malakal maut, putusun na kaw sa puti. Ihatud na kaw sin pamilya mu pa pakuburan. Tuwan, maskin way pa question, way pa mangaud ha pakuburan, pikilan niyu hadja in katigidlum. Pikilan niyu hadja in kapasu. Asibi lihang. Asibi lungag. Tabunan pa kaw sa manga digpi. Amu ini manga original. Pagtabun kaymu, maskin lungag asibi, kumawa' in anak mu, pamilya mu kabutangan sa lupa' ka supaya di' makita', di' na wayruun kakitaan. Tigidlum bitu-bitu manga tuwan. Dasukan pa sa lupa'. Dasukan pa sa lupa' tuwan. Allahu Akbar. Pagdasuk laung sin Rasulullah, lumingkud. Pikilan niyu hadja tuwan. Paglingkud niya, biya' dayn in katigidlum. Paglingkud niya, maskin electric fan wayruun. Paglingkud niya, way kapi. Way pagkaun. Allahu Akbar. Apabila way nakasambahayang, dumatung kaniya Munkar wa Nakir. من ربك؟ Si Munkar wa Nakir, apabila way kaw naka-prepare, lawagan niyu na in pinakapangit sa dunya, kapangit pa duun si Munkar wa Nakir. Lawagan niyu na in pinakabahu', kamabahu' pa duun si Munkar wa Nakir. Pagdatung kaymu sa Asibia area. Biya' diin na in kamabahu' sumud kaymu duun, area Asibi, wayruun kaguwaan niya. Malipung ka sin bahu'. Allahu Akbar, hadis yan. من ربك؟ Na bukun biya' tingug ta tuwan. Sobra pa sa kilat, من ربك؟ Apabila way ka naka-prepare tuwan, way ka nakapag-amal, in sambung mu, makatingug kaw sa di mu kaingatan na tingug pasal malawa kaw sa isipan. Maya laung sin manga ustad, "من ربك?" I-recite ku na di ha dunya, very easy. "من ربك?" In sambung niya, "ربي الله." Oh, tuwan di ha dunya. Bukun in amu ini question di ha dunya. Question duun sa area sa pakuburan yan, tuwan. Umi ka di ha dunya, very easy, maluhay. "من ربك?" I-recite ku na. Ini sulat ku na sa manga bilik ku. "ربي الله." Tuwan, dunya, yan. Di dugaing in question sa pakuburan. "ما دينك؟" Tuwan, way ka nag-iskul sa agama Islam, in makasambung. Di' ka makasambung, tuwan. Allahu Akbar. "من نبيك؟" Di' mu da isab kasambungan, in sambung niya di ha dunya, Nabi Muhammad sallallahu, Nabi Muhammad. Bukun umi ka nagbid'a kaw, di' kaw makasambung. Di'. Apabila way kaw miyagad sa pag-agama sin Nabi Muhammad, di' ka makasambung tuwan. Di', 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 di'. Di' ka makasambung. Duun sa pakuburan niya. Hangkan na manga tuwan, ready na kitaniyu. Ready na kitaniyu. Pasal si Malakal Maut, wayruun pagpiun niya. Wayruun pagpiun niya, sa maya, maas lang hipatay na, di', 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 di'. Wayruun pagpiun niya, sa maya mayaman lang himiskina, di', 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 di'. Way pagpi. Si leader, si mayaman, si miskinan, si taga sakit, si way sakit, way pagpi. Awn pa yan mayta' pila tahun na nagkukulang, binisita sin manga makusug, nauna pa miyatay manga makusug. In bisita yaun na nagkukulang, sambil yaun nagkukulang pa. In namisita, miyatay na. Bukun dalil tuwan in taga sakit mauna matay, di', di'. Iban maas mauna matay, di', di'. Way pagpi si Malakal Maut katu'taniyu. Bata', maas, taga sakit, way sakit niya. Laung sin Malakal Maut, ready kaw. Pasal in pagbisita ku kaymu, di' ku hipahati kaymu. Di' ku hipahati kaymu. Allahu Akbar. Hangkan na manga tuwan, i-recite natu' in upat yadtu. Kasupaya sumanyang in pangatayan natu', iban akal natu', sa pagdatung hi Malakal Maut, pagbutang kaymu sa pakuburan, pagtindug mu sa pakuburan, pagpanaw mu sa mahsar, sumanyang in parasahan mu manga tuwan. Di' kaw magkarukaan. Balikan ku in upat ini, number one. Kailangan manga tuwan, na di' mu kalupahan in kamatay. Di' mu kalupahan in, maskin unu time, unu oras, ihatud ka madtu pa pakuburan mu. Ayaw mu kalupahi tuwan. Ika number two tuwan, ayaw mu iga sa akal mu in bukun malayu'. Bukun malayu' si Malakal Maut katu'taniyu. Allahu Akbar. Masuk. Hangkan na mismu laung na mayta'. Unu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, واقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Masuk na laung sin Allah kawaun in tau yaun, malaingkan happiness pa siya. Allahu Akbar. Happiness pa siya sa di' niya pagsambahayang. Allahu Akbar. Malaingkan laung sin Nabi, laung sin Allah, pila adlaw ra kuman, mumusung ku na. Tuwan na. Di' natu' kaingatan sa grupo ha lawm masjid ini. Awn pa makasambahayang sunud Jumaat? Makasambahayang pa siya sunud Jumaat? Wayruun katu'taniyu makaat. Hangkan na kailangan in katumtuman natu' 24 hours. Ika number two, ilaum natu' sa akal natu' in kailangan in yan na parkala' adlaw kiyamat yan, masuk tuud katu'taniyu. Di' bu pila-pila ha lawm sin masjid natu' tumtuman niyu kunu' in, way na, biya' na. Three, kailangan in kada isa katu'taniyu mag-prepare sa baul niya. Mag-prepare. Babai, anak, ama', prepare kaw. Pasal makaulung-ulung in manusiya' way baul niya ru. Fourth one, amuna yan in katarangan na bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر. Istiri pagbasahun sin manga imam natu', ha? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر ما قدمت لغد. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. O kamu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila piru mabuga' kamu, kamu kaku', laung sin Allah, na kada isa i-check niya in pila baul niya. Pila ibaun mu? Allahu Akbar. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Aturun niya in pila ibaun niya. Allahu Akbar. Four, kailangan di' mawa' sa pangatayan mu in pag-ready mu, pagkabuga' mu, sa yan adlaw kiyamat yan, makabuga', landu' makabuga'. Biya' hi-explain ku kaniyu. Apa kuran tuwan, maskin way na ud, way na ahas, way na liwati. Tigidlum lang sa pagkuburan. Di' mu na kaya tuwan, di' mu na kaya. Allahu Akbar. Wayruun amu ini palitaan, wayruun amu ini suga, way electric pan maskin asibi. Tutalan niyu kunu', agad kamu magkubur. Aturan niyu in kasibi sin pagkuburan. Butangan sa digpi, tabunan sa lupa', unu in katigidlum niyu. Allahu Akbar. Tigidlum, plus ud pa, plus ahas pa, plus Mungkar wa Nakir. Na biya' diin na katuan, umi kawi ku na karidi. Biya' diin mayta' kaymu tuwan. Kaya, manga tuwan, sumalawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. لا.